Nyob zoo rau kwv tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum no yog. Ntawm no peb tuaj coob kawg li yog, peb tuaj coob coob kawg li, nej sawv daws cov coj kuv, kuv sib coj saib mus seb peb tuaj coob coob ntawm no peb ho yuav tuaj mus ua dab tsi yog. Peb tuaj nyob ntawm no ces peb yeej tuaj coob coob kawg li yog, tiam sis tseem tos cov tuaj tim tsev tuaj yog. Lawv tuaj tsis tau tag ces tos lawv tuaj kom tag tso peb mam li mus ncaws kev ua ke na. Ntawm no yog peb tuaj peb mus ncaws kev na. Lub neej Hmoob nyob rau toj siab ces nom tswv lawv tsis tau muaj tus tuaj pab rau niam txiv pej xeem ces yuav tau siv dag siv zog los yog tias siv hlau siv xuab coj mus khawb xwb yog. Khawb ib yam li ntawm no xwb na. Khwv kawg li thiab sab kawg li os, khawb ib hnub li no mas mus txog tsev mas xav hau kua dis xwb yom. Coob kawg li tiam sis kuj khawb mus tsis qig kawg li na. Yog hais tias tsis khawb tiag ces txhua tsav txhua yam yus los txog tsev los yuav yog hais tias yus lub caj qaum ev nkaus xwb yog, ces kuj yuav tau khawb thiaj li tsis tau ev heev heev yog. Coob kawg li na. Ntawm no yog daus ib lub pob xyoob na. Dawj tau pob xyoob ces ntawm no muaj pob xyoob nrov puas tsim nram qab ke yog. Tiam sis lawv muaj ib daim qhau nyob ntawm no ces lawv tsis xav pub ntog mus rau hauv daim qhau no yog. Ces muab dov rau pem toj es kom khuam rau pem lub hauv paus xyoob ntsuab ntsuab pem no no na. Cia dov seb puas yuav khuam thiab os. Rau qhov tias ntxhab heev li ces qhov yuav khuam thiab tsis khuam ces sib nrauj zov xwb yom. Sab kawg li na. Tuaj khawb li no mas tsis yooj yim kiag li. Tuaj khawb li no lawv kuj tsis pub cov me nyuam yaus tsis muaj dag muaj zog tuaj khawb yom. Lawv yuav kom cov neeg laus los yog tias muaj dag muaj zog tuaj khawb xwb thiaj li rau siab khawb thiab thiaj li khawb tau na. Saib seb lawv yuav daus lub pob xyoob no mus rau qhov twg na. Coob heev li, cuag ntsaum xwb tiam sis zoo nkaus pob xyoob yeej tsis co kiag li na. Coob tiag tiag li os. Tiam sis pob xyoob mas hnyav kawg nkaus li thiab vim rau qhov tias nws muaj av ntau heev li na. Yus twb yog tus loj yus tsis paub tej li na. Saib na, sawv daws sib pab saib mus seb nws yuav ntog mus rau qhov twg os. Heev kawg li. Cuag ntsaum xwb os. Ua yau ntog lawm. Nws tsis khuam li na, nws ncaj qha puag nram lawm ces ho qhau dua lawm thiab. Khawb li no nkaus xwb. Tej thaum hnyav hnyav yus hu tsis tau, xuab xuab hu tsis tau thiab xuab hlau hu tsis tau lawm ces yuav tau muab ib daim txiag coj los ntsia rau ib tug pas es hu ib yam li no yom. Ces tus pas ntawm no ces thiab daim txiag no lawv hu hais tias yog tus kuav pav no yom. Kuav pav no ces ib txwm cov laus lawv yeej siv coj los ua noj ua haus los yog tias siv coj los ncaws qhov vaj qhov tsev li no yom. Ces thaum cov laus nyob toj siab tsis muaj ces tsis muaj tsheb tuaj khawb ces lawv yuav ncaws lub qhov tsev ces lawv yeej ntsia ib li plaub tsib tug ib yam no yom. Ces cov txiv neej muaj zog los yog cov poj niam muaj zog, lawv sawv daws mam rub yam no yom, muab cov av hu ib pawg ces mam li rub xwb na. Tav su tshaib plab lawm ces sau noj su rau mam li khawb dua yom. Noj li no xwb yom. Ntawm no yog ib pob mov nplaum dub yom, ntxim qab kawg li yom. Nws kuj muaj txhua yam kawg na. Pluas mov ntawm no nws kuj muaj txhua yam kawg, yog tias tsis noj kom qab me ntsis ces yuav ua tsis tau kev thiab yom. Ntxim qab kawg li. Tshaib tshaib plab lawm mas txawm hais tias noj mov ntse dej xwb los yeej qab li na. Ua yog coob tiag tiag, no ua pawg lug puag tim tej no lawm xwb yom. Coob kawg li. Ib pab rau tim no, tim no yog plaub pab nkawd yom. Ib co tseem noj nraim pub pem hav zoov pem no lawm thiab yom. Ho muaj ib pab kuj noj rau pub pem qub qab no yom. Pem Pem no nws kuj muaj ob pab nkaus thiab yom, ib pab nyob ntawm pab coob coob pem tuaj zog yom, nyob pem qhov kev lawm los ces thaij tsis pom. Noj su tag lawm ces yuav rov qab pim khawb dua lawm lauj. Khawb tiag tsis khawb tiag ces yuav tsis tau thiab lauj. Yog tias tsis khawb tiag ces ntshe yeej yuav ris li ris xwb yom, ces yuav laim khawb kom tiag thiaj li yuav tsis laib ris heev yom. Khawb saib kiag li na, khawb li no mas nws kuj tsis yooj yim thiab tsis yog dog dig kiag li, tab sis txoj kev dag nws deb dhau lawm yom. Tom zos tuaj rau tim peb cov teb es peb mus ua no yom, nws txoj kev pab mam li yuav yog li plaub las kev ntau los yog tias yuav luag muaj tsib las ntawd thiab. Ces yog hais tias tsis khawb li no ces deb deb ces yuav ua tsis tau yom. Ces yuav tau khawb mus ib ntus, txawm tias khawb tsis txog peb las khawb mus kom txog li peb las tais ntawd yom. Ces mam li kis ib las kev li ntawd los xwb ces thiaj li tsis tshua sab heev yom. Khawb tsaus ntuj lawm ces yuav rov los mus tsev lawm na. Peb tug ntawm no yog hluas nkauj os, peb tug ntawm no. Tsaus ntuj lawm ces tais tuaj tag kis mam li rov qab khawb dua na. Ces cov mus tau ces cov tsis muaj tsheb tuaj ces mus tau xwb yom. Ho cov tuaj tsheb tuaj ces lawv tuaj caij tsheb mus ib yam no. Txoj kev ntawm no kuj khawb txaus rau tsheb thaim thauj thiab yom, cov rau tsheb thaim no thiab yom, tab sis tib neeg yeej siv tsheb cav ntau xwb yom. Nyob rau toj siab no kev nce toj nqis hav ces neeg kuj tsis tshua muaj tsheb thaim yom, ces txawm thauj nplej los yeej yog xav tsheb cav thauj xwb na. Coob kawg li yom. Ib pab tus ua teb chaws yom, teb chaws los lawv kuj caij tsheb mus tag los. Ho cov ntawm no yog cov mus tau yom, kuj tseem tshuav ib co lawv qab thiab yom. Kuj coob kawg li thiab na. Khwv tshaj plaws li yom, lawv niag hmoob nyob toj siab mas tej zaum siv dag siv zog yom xwb.